Yo, Eve, this is Steve. Yeah, we in town and, you know, I want to pass through on the club. See if we can do something together. Give me a call when you get message. Right. Faites bien. Now this one is elementary. We're gonna hit it for a century. Rough Rider Allez, suivante. representary. Ragamuffin with the entry. Yeah. Vas-y, tire, tu vas avancer. Vas-y. Run that. Ah, faut faire des réglages, faut faire des réglages. Faut faire des réglages. Vas-y la vis. On va le réparer, t'inquiète pas. On va le réparer, Lucas. Je vais le réparer, d'accord? Attends un peu. On va le réparer après. Beaucoup de dans rue, on peut peur. Eh Lucas, ça te permet, je vais te le réparer. Je vais te le réparer. T'inquiète pas. Ah là là, il y a un bateau qui coule. Ouais, Roselle a gagné. Vas-y, au prochain. Je vais te le réparer, Lucas, t'inquiète pas. Et Lucas, pose-le sur le côté et prends le mien là. Essaye le mien. Viens essayer le mien, Lucas. Et il arrive au bout, on l'applaudit bien fort. Oh. Ah bah ouais, forcément. Allez, vas-y, man. Et Lucas, prends le mien. Pose ton bateau et prends le mien. Voilà, je suis d'à côté. Voilà. Vas-y, c'est parti là. On est parti. Allô, les bateaux à l'eau. Jusqu'au bout. Ah, Lucas, qu'est-ce qui s'est passé? Ah, la vache. Yes, on peut l'applaudir. Bravo, bravo. Je vais te le réparer après. C'est chiant. On va le réparer après. Ah ouais, il va trop vite aussi celui-là. Hop, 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 hop. Allez, un bateau à la mer. Elles sont les petites doigts là. Ils sont les petites doigts, mon petit bateau. Allez chercher les mini-pouces, je les essaye. Voilà, il y a un problème ici là. C'est le chien Lucas ça. Ouais, la voile elle a pris l'eau. Bah c'est pas grave, on va la faire sécher. Et David, c'est pas grave, on va la faire sécher. Elle est trempée là, elle va faire tomber ton mât à chaque fois. David, tu m'entends? Allez la vis, comment il s'appelle ton bateau? Il a un nom? Je sais pas, il avance super bien. Ouais, c'est la course, et maintenant il y en a deux qui se mettent de chaque côté, vous allez faire une course. Bravo. Eh, 3, 2, 1, go. David, ta voix elle est mouillée, tu vas la sécher sur un radiateur. Sinon elle va pas faire tomber ton mât. 3, 2, 1, go. Va la mettre à sécher. Va mettre ta voix à sécher. Oh là, attention, pas rien. On peut la mettre attention à la course. 3, 2, 1, go. Maximum respect to my girl, I love the best. Vas-y Lucas. When you left me, so you put it to my chest. Now I'm not the same, I got to put it through best. Knocked off my feet, I bleeding no contest. Sleepless nights without no food, no rest. This is Ragamuffin Junior, I'm coming next. Take it no more, I had to make her confess. Sometimes I feel I'm in the Wild Wild West. Lost the love I had and now I live to regret. Give me long story line. Oh, sincerely, yes, if you be sincerely mine. Well, listening to promises, what a fool am I. Yeah, you know I love this line. Jessica. And I'm losing my mind. Me notice that you're moving physically unkind. And I miss the rubber. Yes, I know la pluie. Miss the loveliness of the body gold mine. J'ai l'impression qu'il gagne beaucoup de courses le tien, Rose. Pas vrai? Ah bah mais là, tu passes là. Ah ouais, là, va un petit peu écrasé ta coccinelle. Ouh là là. Ouais, t'as vu, il est pas chaud celui-là encore. Qu'est-ce qu'il y a? Souffle dessus. Souffle dessus, je vais la rajouter. T'as vu? Vas-y. Ah, Molly, dans ton écharpe et tout dans l'eau. C'est un gros n'importe quoi avec le vélo là. Et
Mal. Allez, 3, 2, 1, go. Vas-y. Oh, il est chouette celui-là. Voilà, c'est un tout petit bateau. Oh là là, la classe. Il va très bien. Souffle pour qu'il avance. Souffle bien fort. Soufflez fort. Attends, je vais essayer de souffler. Ah, il avance beaucoup, faut le mettre où il y a de l'eau. Voilà, souffle là. Ouais, comme il avance bien. Bon, moi, je vais me mettre dans l'eau, mon patron. Attends, faut mettre dans l'eau, Ah, il est pas équilibré le tien. Il est pas équilibré le chien à la puce là. Il avance, Franck. Waouh, comme il marche bien celui-là. Il marche bien, hein. Est-ce qu'il avance vite ton bateau? Non, il avance pas vite. Non. Ah, il flotte, il coule pas en tout cas le tien. Mets-le en eau profonde, mets-le par là. Voilà, en eau profonde. Voilà, regarde là. Pouf. Ah, bah là il marche bien, t'as vu, regarde. Wouhou. Souffle dessus pour qu'il avance, souffle. Regarde, faut le mettre à l'eau ici. Hop. Regarde, il avance plus vite. On va retrouver une facture à la maison. Ah, bec noir, ça marche aussi. Oui, c'est sûr. Mais elle l'a mis ici, mon bateau. Qu'est-ce qui t'arrive? Eh ben, elle l'a mis ici. Bon, Louane, on va y aller, on va chercher. Maman, elle va Je chercher vais un lire sac. celui-là. Hein? Ah oui. Elle m'a pris une nuit. Ah bon? Oh là, va te moucher la puce, va chercher un mouchoir. Oh là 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 là. C'est la caca, c'est la cata.